¿Sabías que puedes convertir tu snack en un superhéroe de la salud en segundos? Primero, ¿cansado de siempre comer lo mismo? Prueba poner hummus en rodajas de pepino. Es crujiente, fresco y llena de proteínas sin culpa. ¿Quieres algo dulce? Congela uvas para un snack frío y dulce, sin azúcar agregada. Además, mezcla nueces con trozos pequeños de chocolate oscuro y un poco de chile en polvo. El contraste de sabores es una bomba que acelera tu metabolismo. Por último, ¿no tienes tiempo para pelar zanahorias? Compra zanahorias baby y acompáñalas con guacamole casero, una explosión de vitaminas y grasas saludables listas para devorar. Estos trucos harán que tus snacks sean épicos y saludables.